Kódigu foun ba aprovizionamentu no kontratu públiku sei tama iha vigór iha fulan Janeiru tinan 2026. Iha loron 8 fulan Janeiru tinan 2025, publika ona Dekretu-Lei númeru 1/2025, ne'ebé aprova Kódigu Foun Aprovizionamentu kona-ba kontratadu públiku, ne'ebé tama iha vigór iha loron 1 fulan Juñu tinan 2025, hodi revoga Dekretu-Lei númeru 22/2022. Maibé foin lalais ne'e Konsellu Ministru altera fali dekretu-lei ne'e, ho objetivu atu prolonga tan fulan 6, to'o loron 1 fulan Janeiru tinan 2026, tama iha vigór Kódigu Foun Aprovizionamentu no Kontratus Públikus. Diretór Jerál Sentru Formasaun Finansa Públiku hatete, ho alterasaun ne'e atu garante rejime jurídiku foun ne'e tama iha vigór ne'ebé ho efikás no koordenada ba ninia implementasaun. Tuir loos, dekretu-lei refere mós entrada em vigor iha fulan Juñu liubá, fulan ida liubá, maibé iha sirkunstánsias balu, ita, politikamente, Sua Exelénsia Ministra husu Konsellu Ministru atu estende uitoan 6 meses para fó biban ba ami, Sentru Formasaun no Komisaun Nasionál Aprovizionamentu atu dezenvolve giaun sekundáriu atu implementa, interpreta dekretu-lei Kódigu Aprovizionamentu no Jestaun Kontratu Públiku. I faze ami daudaun agora finaliza ona nia módulu formasaun, módulu formasaun ne'ebé tuir dekretu-lei Kódigu Aprovizionamentu nian, no mós ajustamentu ho sistema. Governu kria dekretu-lei ne'e nu'udar parte ida husi prosesu reforma ba jestaun iha finansa públika, hodi moderniza prosedimentu kontratasaun públika. Kódigu foun ida-ne'e fó kompeténsia ba diretór jerál sira husi Administrasaun Direta Estadu nian, atu bele loke prosedimentu ba aprovizionamentu bainhira kontratu ne'e ho valór dolar amerikanu 50.000 mai kraik. Kontratu ne'ebé ho valór entre dolar amerikanu 50.000 to'o tokon 5, kompete ba membru governu hodi loke prosedimentu ba aprovizionamentu. Kódigu foun ne'e mós define katak kontratu ida ne'ebé iha valór liu tokon 5, Konsellu Ministru mak iha kompeténsia hodi foti desizaun. Iha fali administrasaun indireta, kontratu ida ho valór dolar amerikanu tokon 1, kabe ba diresaun másimu hodi foti desizaun. Maibé ba kontratu sira ne'ebé nia valór liu tokon 1, kompete ba membru governu hodi loke prosedimentu ba aprovizionamentu. Benvinda Ximenes, Marcelina da Costa, GMN.